Tēnā koutou, huri noa, kia ora tātou katoa. Thank you, and I do apologise for not giving the two-minute bell. I call the Honourable Peeni Henare. Tēnā koe e te māngai o te whare ka noho tonu ahau ki roto i te reo Māori. Ehara taku hoa a Kāingaroa he purupuru he taka ka pātau ko ahau ko te tītī, ko te aporei. Ko te tama i āta purupuru mārire ko Ngāti Rangi, ko te angaanga tītī iho i te rangi. E te māngai o te whare ko te take, ā, ka tīmata ake au i taku kōrero me te tauparapara o te kāinga, o tōku kāinga o Te Pēwhairangi. Ka tuituia te mana o ōku mātua, ōku tūpuna ki runga i te kāinga o Tāpeka ki tō tātou iwi kua pae i te rā nei. Nō reira e ōku rangatira haere mai rā koutou ki runga i te tāhuhu o tō koutou whare. E tautoko atu ana i ngā mihi kua horapa pai ki runga i a tātou ki roto i te roanga ake o tēnei atatū. Ka tīmata ake ki roto i tōku tuakana nei, Ki a Adrian i whakaritea i tō tātou huihuinga i te ata nei, kia tau iho mai ngā manaakitanga o te Kaihanga ki runga ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o tātou kua tau nei. Nō reira, ngā mihi nui ki a ia, huri tū atu i āianei nā ki ngā tini aitua o te wā kua wahaina mai e ngā, e ngā mema o tēnei whare ki roto i ngā kōrero i te ata nei. Ko tētahi o rātou, anā, ko te tupuna a Tā Hepi. I a au e tamariki ana, ka whakaaro ake i te tāima a Tā Hepi me tōku tupuna a Tā Hēmi ki roto i tō mātou whare ki roto o Amerika. Mahara atu ana au i te tāima ka totohe te tokorua mō te āhuatanga o te Māori e huri haere nei ki runga i te whenua o Amerika. Ka mutu ka tū mai ko Te Ātairangikaahu ki te tohutohu ki ōna tungāne ki o Iwa ki te tohutohu ki a rāua, ā, me wā rāua whakaaro pōrangi i taua tāima tonu. Koina te mana o te wahine, te tohutohu i te tāne. Ahakoa te teitei o Tā Hepi, ahakoa te teitei o Tā, Tā Himi, ka tū mai a Te Ātairangikaahu ki te tohutohu ki ōna tungāne me pēhea. Nō reira ko ngā maharatanga ki a rātou, arā heke iho mai ki tō teina ki a Timi e te tupuna e Tā Tumu. Ka hoki atu waku mahara ki tō whānau, otirā ki ngā tini aituā kua mau nei e koutou ki runga i tō tātou whare i te rā nei, tēnei ka tangi, tēnei ka mihi, e auē, e auē, e auē. Ka whakahokia mai ngā rārangi kōrero ki a tātou e te whare. Āe, e tika ana ngā mihi nui ki ngā mema o te whare nei, ki tō tātou Minita hou, a Anaru Iti, kua tīmata ake nei i te pānuitanga tuatahi o tēnei pire. Huri tu atu ki te Minita tawhito a te Hōnore a Chris Finlayson. E mihi atu ana au ki a ia mō ngā mahi nunui i oti i a ia e pupuru ana i te mana whakahaere o ngā take Tiriti ki roto i te whare nei. Nā, huri tu atu ki ngā mema kei roto i te rōpū whiriwhiri i ngā take Māori. Arā, ko tōku tuakana nei a Rino Tirikātene. Me ngā mema o te rōpū whiriwhiri i ngā take, kāre e kore he mahi nunui kei mua i a rātou. I te nuinga o te wā e te whare, ka tau mai te pānuitanga tuatahi o ngā pire pēnei na ki roto i te whare. Ka pōhēhē, kua oti, kua tutuki. Ko tāku e kī atu nei ki a koutou, ko te roanga ake o tēnei pire, ka whai wahanga tēnā, a tēnā, a tēnā o koutou otirā tātou, ki te āta kōrero, ki te āta wetewete i ngā take kei roto i te pire. Nō reira kaua e pōhēhē ka tīmata mai, ka mutu mai ki runga i te pānuitanga tuatahi kāore. Tā te mea kua rongo atu koutou e Ngāti Tūwharetoa i ngā anipā, i ngā māharahara o tēnā, o tēnā, o tēnā o mātou kua kōrero mai i te ata nei. Ki roto i te haerenga o tēnei pire tae noa atu ki te rōpū whiriwhiri i ngā take ko reira ka wahaina mai e koutou i ō koutou anipā, i ō koutou māharahara mō te pire nei. Nō reira kia kaha rā koutou. Kia kaha rā koutou ki te ngau i ngā taringa o te rōpū whiriwhiri ngā take Māori. Kia pai ai te haere o tēnei pire, kia pai ai te haerenga o tēnei pire tae noa atu ki tōna tutukitanga. Nō reira kia kaha rā koutou. E te māngai o te whare, ki tō tātou pire. Kua kōrero mai tōku matua, a Te Hōnore Tara rānei a Shane Jones. Hei tāna mō te āhuatanga ki te kōpua kānapanapa. Ki te kōpua kānapanapa. Āe. Āe. Mīharo te rongo atu me te pānui i ngā kōrero kei roto i tēnei pire e pā ana ki tēnā. Nei ka whakaaro ake ahau ki te mana whakahaere o ngā momo kaupapa pēnei nā. Ko tētahi wāhanga ka tukuna atu ki a koutou e Ngāti Tūwharetoa, ko tētahi atu wāhanga ka tukuna atu ki ngā kaunihera ā-rohe, ki tēhea rōpū Karauna, rōpū mea nei kāwanatanga. E hoa, ka whakaaro ake ahau ki tērā kaupapa. Nā runga i te mōhio, ko te mana o Tūwharetoa ka kore neke. Ka kore mimiti noa. Ko te mana o tēnā kaunihera, o tēnā kāwanatanga, āe, ka heke, ka hinga. Nō reira, ko taku pātai atu ki tēnei whare, he aha te take ka whakaritea ngā rōpū pēnei nā? Mehemea ka toitū te mana o Ngāti Tūwharetoa, ka heke haere, ka hinga haere te mana o tēnā kāwanatanga, o tēnā kaunihera. Hoi nō, ka waihona atu hei whakaaroaro mā tātou ki roto i te haerenga o tēnei pire. E te māngai o te whare tā te mea kua kōrero mai e ngā Minita mō te āhuatanga ki a Ngāpuhi. Hae mārika. Ko mātou o te kāinga ko te arohaehae ka pēhea nei te whakatakoto i ngā whakapapa o Ngāpuhi. Tā te mea e kite atu ahau i te painga ki roto i tēnei pire me te hiahia kia whai karahipi, kia whai take anō waku uri ki roto i ngā nekehanga o Ngāti Tūwharetoa ki roto i ngā tau kei mua i a koutou. Harikoa ana. Harikoa ana te kite atu ahakoa te pā mamae kua tau ki runga i a koutou, nā, i te rahi o te pūtea ka tukuna atu ki a koutou, mā koutou e whakahaere. E harikoa ana, ā, ka whakahokia ngā wāhi tapu, ngā kāinga ki a koutou, ā, ki roto i te roanga ake o tēnei pire. Hoi nō ko tētahi hei waiho nā atu ki a koutou, hei whakaaroaro mā koutou. I kōrero tahi māua ko tōku tuahine nei te Hōnore a Meka Whaitiri. Hei tāna ko tētahi o ana mahi minita nei, ā, hei whakahaere i te Harbour Master ki runga o Taupō-nui-ā-Tia. Tēnā pea me ngaungau koutou i te taringa o tēnei ka whakahokia atu tērā mana ki a koutou ki roto i ngā tau e tū mai nei, kāti ka waihona atu tēnā ki a koutou, otirā ki te Minita e noho mai nei. E ōku rangatira, ehara tēnei te takaroa i ngā kōrero. Ehara tēnei te takaroa i ngā kōrero. Ko te tikanga o ngā marae puta noa, mehemea ka rongo atu koe i tō ingoa, tēnā me tū koe ki te kōrero. Ki, rāra, kite atu ahau i ngā rārangi kaikōrero mō te pire nei, ko ētahi, mea atu ana kahore. Kīhai rātou e hiahia ana kia kōrero ki te pire nei. Engari ka kite atu ahau i ngā mata me ngā kanohi o koutou o Ngāti Tūwharetoa, he hokinga mahara. He hokinga mahara. Nō reira, e aku rangatira, ka waihona atu ki konei. Kāre e kore ka hoki mai anō koutou ki raro i te tuanui o tēnei whare ki te kōrero i ngā āhuatanga o te pire tae noa atu ki tōna whakatutukitanga. E te, e te Pāpā e Martin, e tika ana ko ngā wero i uhia ki runga i tēnei uri o Ngāpuhi ka tau anō ki runga i a koe e Ngāpuhi. Kāre e kore ki roto i ngā rangi e tū nei, arā, ko te Rā o Waitangi, ka kōrero anō tātou katoa i ngā take e pā ana ki tēnei pire o Ngāti Tūwharetoa me ngā kaupapa nui kei mua i te ao Māori a taihoa ake nei. E ōku rangatira, e ngā mema o te whare, e te māngai o te whare, ka waihona atu i konei, kāti tēnā koutou, tēnā koutou, ko te manako, Kia pai ai to koutou hokinga atu ki te wā kāinga, kia tau anō ngā manaakitanga o te Kaihanga ki runga ki a koutou, ki roto i te wā o te Kirihimete, me te tou hou a te Pākehā, a te tau e tū nei, ka tūtaki anō kia ora tātou katoa. Kiritapu, Alan. E te māngai, he tino hōnore ki.